Республика хыпарсемпе Чӑваш Ен наци телевидени паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Халӑх ырлӑхӗшӗн республика Пуҫлӑхӗ хӑйӗн ҫулленхи ҫырӑвӗпе паллаштарчӗ. Ӗҫе йыхравлаҫҫӗ. Республикӑри Промтрактор Промлит предприятие 500 ытла ҫын ҫитмест. Сцена ҫинче тӗнче ҫаврӑнать. Наци вулавӑшӗнче чӑваш халӑх артисткине Полина Чамжаевӑна халалланӑ кӗнекепе паллаштарчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашне ҫулленех яракан ҫырупе паллаштарчӗ. Унта вӑл Чӑваш Ен аталанӑвӗпе ҫыхӑннӑ тӗп ыйтусене хускатрӗ, ҫитӗнӳсемпе ҫитменлӗхсене палӑртрӗ. Республика Правительстви, Патшалӑх Канашӗ, вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсем малашне ҫак программӑна тӗпе хурса ӗҫлӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ кӑҫал та пӗлтӗрхи пекех хӑйӗн ҫырӑвӗнче ҫынсен ыйтӑвӗсемпе сӗнӗвӗсене шута илнӗ. Мӗн кӑсӑклантарнине республикӑра пурӑнакансем ҫырупа, электронлӑ майпа е телефонпа шӑнкӑравласа пӗлтернӗ. Михаил Игнатьев иртнӗ ҫула пӗтӗмлетсе халӑх пурнӑҫне лайӑхлатас тӗлӗшпе ҫӗнӗ тӗллевсем лартрӗ. Экономикӑпа социаллӑ лару-тӑрӑва хак панӑ май малашне мӗнле ҫул-йӗрпе аталанассине палӑртрӗ. Ӑна итлеме депутатсем кӑна мар, министрсем, районсемпе хуласен пуҫлӑхӗсем, предприятисемпе организаци ертӳҫисем, тӗрлӗ юхӑмпа пӗрлӗх ҫыннисем пухӑнчӗҫ. 2018 ҫулта Чӑваш Ен пур йывӑрлӑха ҫӗнтерсе ҫирӗппӗн малалла утрӗ. Эпир тӑван халӑх йӑли-йӗркине упратпӑр, пуласлӑха хӑюллӑн пӑхатпӑр. Кулленхи пурнӑҫа ҫӗнӗлӗхсем кӗртни, ҫынсен пуҫарулӑхӗ, халӑх пултарулӑхӗ пире хаклӑ ачасем валли лайӑхрах пурнӑҫ пултӑр тесе ҫитӗнӳсем тума пулӑшать. Шанӑҫпа, пӗрлӗхпе вӑйлӑ эпир. Республика ертӳлӗхӗн халӑх ырлӑхӗшӗн тӗллевлӗ ӗҫлемеллине палӑртса Михаил Игнатьев федераци шайӗнчи наци программисене пурнӑҫа кӗртмеллине каларӗ. Вӗсене кӑҫал тата ҫитес икӗ ҫулта хута яма 122 миллиард ытла укҫа уйӑрӗҫ. Ҫапла майпа сывлӑх сыхлавне вӑйлатма ҫеҫ кӑҫал 2 миллиард ытла тенкӗ укҫа ҫитмелле. Эпӗ ялти медицина ӗҫченӗ пулнӑ май сывлӑх сыхлавӗнчи ҫитӗнӳсем пирки мӑнаҫланса итлесе лартӑм. Юлашки ҫулта, ҫулсенче халӑх пурӑнас кун-ҫулӗ ӳссе пыни питӗ кӑмӑла ҫӗклет. 2018 ҫулта вӑл 73 ҫулта ултӑ уйӑхпа танлашнӑ. 2024 ҫул тӗлне 78 ҫула ҫитерме тӗллев лартни шанчӑк кӳрет. Вӗрентӳре те ҫӗнӗ тӗллевсем тӑраҫҫӗ. Паян ӗҫ рынокне шута илсе кадрсем хатӗрлемелле. Аслӑ шкул хыҫҫӑн ҫамрӑксем хӑйсен пӗлӗвне ӗҫре усӑ курма пӗлекен ҫӳллӗ шайри специалистсем пулмалла. 2025 ҫулччен республикӑра 29 шкул тумалла тата ҫӗнетмелле. Кванториум технопарка, цифра вӗрентӗвӗн центрне тата ялсенчи шкулсене ҫӗнӗлле аталантарма федераци бюджетӗнчен 590 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Професси суйлама ачаранах хатӗрлемеллине те каларӗ республика Пуҫлӑхӗ. Мана ытларах вӗренӳ пайӗ интереслентерчӗ, кӑсӑклантарчӗ. Чӑнах та вӗренӳ пайне ҫав тери нумай укҫа хываҫҫӗ. Тӗрлӗ оборудованисем шкулсене илсе килеҫҫӗ, ҫӗнетеҫҫӗ вӗренӳ, ҫӗнӗ меслетсем унта, ҫӗнӗ япаласем шкула пырса илсе пыраҫҫӗ. Ӗҫ укҫине тивӗҫлӗ шая ҫитересси, ҫынсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси, сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарасси, ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ пулӑшусен пахалӑхне лайӑхлатасси тата культурӑна аталантарасси. Ҫаксем пурте малта тӑракан тӗллевсем пулмалла. Культурӑна чӑнах та питӗ нумай укҫа-тенкӗ хываҫҫӗ. Культура аталанать, нумай театр постановкисем, ҫӗнӗ постановкӑсем, ҫӗнӗ музей уҫрӗҫ, чӑваш тӗррин музейӗ уҫӑлнӑ, реставраци иртсе пырать. Тӗллевсене пурнӑҫа кӗртес тесен республика бюджетне пуянлатмалла, ытларах налук пухмалла. Михаил Игнатьев ку енӗпе вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен ҫине тӑрса ӗҫлемеллине асӑнчӗ. Укҫапа тухӑҫлӑрах усӑ курасси тата тупӑш илмелли ҫӗнӗ майсем шырасси вӗсен те тивӗҫӗ пирки пулнине манмалла мар. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Шоклев. Республикӑри Промтрактор Промлит предприяти ӗҫе йыхравлать. Хальлӗхе ҫак организацие 500 ытла ҫын ҫитмест. 1977 ҫулта хута кайнӑ пӗрлешӳ иртнӗ тапхӑрта чылай йывӑрлӑх тӳснӗ. Халӗ вара тулли хӑватпа ӗҫлеме хатӗр. Паян малалла аталанма тӑрӑшакан «Промтрактор», «Промлит» пӗрлешӳре 1750 ытла ҫын вӑй хурать. Кунта ӗҫлекенсем пӗлтернӗ тӑрӑх, шалу енчен йывӑрлӑхсем ҫук. Уйӑхне вӑтамран 27 000 тенкӗ ытла тухать. Производство калӑпӑшӗ пӗлтӗр 2017-мӗш ҫулхипе танлаштарсан палӑрмаллах ӳснӗ. Кӑҫал 44 000 ытла тонна тавар калӑплама палӑртнӑ кунта. Анчах та плана тултарса тулли хӑватпа ӗҫлесе кайма пӗрлешӳре тӑрӑшакансен шутне тепӗр 500 ҫынлӑх ӳстермелле. Токарьсем, слесарьсемпе электромонтерсем кирлӗ. Сӑмах май, вырӑнтах професси пӗлӗвне аталантарма та мӗнпур майсем йӗркеленӗ. Заводра калӑплакан таварсене тӗрлӗ регионсене ӑсатаҫҫӗ. Пӗрлешӳ ытти промышленность предприятийӗсемпе те тачӑ ҫыхӑну тытса тӑрать. Кунти таварсемпе ытларах чукун ҫул тытӑмӗнче анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ирина Волкова, Бахтияр Велиев. Магнитогорскра нумай хутлӑ ҫурт сирпӗннӗ хыҫҫӑн Раҫҫей Правительстви ятарлӑ хушу кӑларчӗ. Ӑна пурнӑҫласа пур регионта та яваплисем ҫине-ҫинех тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Чӑваш Енре нумай хваттерлӗ 300 ытла ҫуртра газ хатӗрӗсене тӗпченӗ. Здравствуйте, «Газпром» газораспределение Чебоксары. Нам бы провести техническое обслуживание газовых приборов. Пӗлтӗр ҫулталӑк вӗҫӗнче Чӑваш Ене куҫса килнӗ Альфия Тюленева кӑвак тум тӑхӑннӑ, газпа ӗҫлеме ирӗк паракан хут кӑтартакансене чӑрмавсӑрах хваттере кӗртет. Вӑл газ хатӗрӗсене тӗрӗслемеллех тет. Пӑхнӑшӑн укҫа памаллине хирӗҫ мар кил хуҫи. Хӑйӗн те, кӳршӗ-аршин те хӑрушсӑрлӑхӗ пирки сӑмах пырать-ҫке. Ун пек чухне укҫа перекетлесси ҫинчен шухӑшламалла мар тет Альфия Тюленева. Анчах алӑк уҫманнисем те пур. Ну, примерно, я думаю, порядка 30%. Газпа усӑ куракансенчен вӑтамран 30 проценчӗ тӗрӗслев ирттерессинчен пӑрӑнаҫҫӗ. Газ хатӗрӗсене вара ҫулталӑкне сахалтан та пӗр хутчен пӑхса ямалла. Йӗркене пӑсакансене 2000 тенкӗ таранах штраф пама ирӗк пур. Тӗрӗслев инкек патне илсе ҫитерме пултаракан нумай кӑлтӑка пӗтерме май парать. Евгений Борисович палӑртнӑ тӑрӑх, пӗчӗк йӑнӑшсене ҫийӗнчех хӑйсемех йӗркене кӗртеҫҫӗ. Альфия Тюленева туяннӑ хваттерӗн малтанхи хуҫисем сывлӑш туртакан хатӗре тӗрӗс мар вырнаҫтарнӑ иккен. Хваттере таса сывлӑш кӗрсе тӑрассине йӗрке ыйтнӑ пек туманнипех вытяжкӑна илме тивет. Вырӑнта юсама май килмен пысӑк ҫитменлӗхсем пулсан газ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем вӗсене хӑҫанччен пӗтермеллине калакан хут ҫыраҫҫӗ. Кил хуҫисем палӑртнӑ вӑхӑтра чӑрмава йӗркене кӗртмесен хваттере е ҫурта газ пама пӑрахаҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫакнашкал тӗрӗслевсем хыҫҫӑн 639 газ хатӗрне ӗҫлеттерме чарнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Леонтьева, Павел Иритков. Чӑваш наци вулавӑшӗнче Ҫамрӑксен театрӗнче 40 ҫул тӑрӑшакан чӑваш халӑх артисткипе Полина Чамжаевпа паллаштаракан кӗнекене пахаларӗҫ. Сцена ҫинче «Тӗнче ҫаврӑнать» ятлӑ вӑл. Пухӑннисем театр ҫулталӑкӗнче пичетленсе тухнӑ пирвайхи кӗнекене пысӑк хак пачӗҫ. Вӑл сцена ӑсталӑхне кӑмӑллакансемшӗн кӑна мар, пур вулакансемшӗн те пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗҫ. Ача чухне нумайӑшӗ артист пулма ӗмӗтленет. Мӗн пӗчӗкрен концертсемпе спектакльсене пӗр сиктермесӗр тенӗ пек ҫӳрекенсем пурнӑҫӗсене чылай чухне театрпа ҫыхӑнтараҫҫӗ. Канаш тӑрӑхӗнчи Малти Тукай ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Полина Чамжаева та артистсен пултарулӑхӗпе шкулта вӗреннӗ чухнех кӑсӑкланса паллашнӑ. Сцена ӑстисен ӑслӑ-тӑнлӑ, хӳхӗм, яштака пӳ-силлӗ пулмаллине ӑнланса хӑйӗнчен мӗн килнине йӑлтах тунӑ. Пултаруллӑ хӗр Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче пӗлӳ илсенех 1979 ҫулта Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче ӗҫлеме тытӑннӑ. Ҫапла пуҫланнӑ та унӑн артист пурнӑҫӗ. Ҫак тапхӑрта чылай сӑнар калӑпланӑ вӑл. Шупашкарти «Савни» спектакльте пиҫет палан, пиҫет пилеш, кӗр хӗрелет хӗрле тесе ҫепӗҫ сассипе юрланине театрта ҫӳрекенсем паян та астӑваҫҫӗ. Элӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Владимир Григорьев саккӑрмӗш класра вӗреннӗ чухнех асӑрханӑ Полина Ивановнӑна. Савакан, юратакан, сцена ҫинче вӗҫсе ҫӳрекен хӗрача ролӗнче куртӑм. Кайран вӑхӑт иртнӗ май эпӗ унпа юрату сӑнарӗсем питӗ нумай калӑплама тӳр килчӗ. Унпа тӗлӗнмелле ҫӑмӑл выляма. Мӗншӗн тесессӗн вӑл пӗччен вылямасть, вӑл сана пулӑшса пырать, сцена ҫинче туртса, хӑватлантарса пырать. Вӑл вӗҫсе ҫӳренӗ май санӑн та вӗҫес килет унпа пӗрле, ун пекех пурӑнас килет. Кайран шутлатӑн та, мӗнле телейлӗ ҫын эпӗ, енчен те эпӗ ӑна ачалӑхра курнӑ пулсан, сцена ҫинче пӑхса мӑнаҫланса, савӑнса ларнӑ пулсассӑн халӗ унпа пӗрле вылятӑп тесе. Полина Чамжаева юрлама, ташлама та ӑста. Куракансен кӑмӑлне ҫӑмӑллӑнах тупать вӑл. Пултаруллӑ та хӗрӳллӗскер камитре те, драмӑра та лайӑх вылять. Сцена ҫинче ыттисене хӗртсе яма пултарнипе те палӑрса тӑрать. Ҫакна наци вулавӑшне пуҫтарӑннӑ ӗҫтешӗсем, тӑванӗсемпе юлташӗсем пӗрре мар палӑртрӗҫ. Артистӑн пурнӑҫӗпе тата пултарулӑхӗпе паллаштаракан кӗнекене пухса хатӗрленӗ Галина Матвеева та Полина Ивановнӑн пултарулӑхне пысӑк хак парать. Ҫыравҫӑ хӑйне шанса панӑ тивӗҫе тӗплӗн, чунне парса пурнӑҫланӑ. Февраль-март уйӑхӗсенче тапранмасӑрах ларнӑ. Кайран ӗнтӗ вӑт пӗрремӗш пайне ҫырса хатӗрлерӗм эп унта, хӑйӗн аса илӗвне те кӗртрӗм. Тата унта тепӗр Борис хушаматлӑ ҫын ҫырнӑ, ӑна кӗртрӗм ӗнтӗ. Унтан иккӗмӗш пайне вара полностью хаҫат-журналта пичетленнӗ материалсене пухса хатӗрлесе вӗсене веҫ вуласа тухнӑ, тепӗр хут суйланӑ, редакциленӗ вӗсене ҫӗнӗрен. Полина Ивановна вӑл хӑй питӗ кӑмӑллӑ ҫын, ырӑ ҫын, уҫӑ чунлӑ ҫын, уҫӑ кӑмӑллӑ ҫын, ҫавӑнпа ӗҫ йывӑррӑн пычӗ тесе каламастӑп. Кӑмӑлласах, килӗштерсех ӗҫлерӗмӗр эпир унпа иксӗмӗр. Галина Матвеева артист пултарулӑхӗн хӑйне евӗрлӗхне туллин уҫса панӑ. Полина Чамжаевӑна куншӑн тав тунӑ май хӑй пирки ҫапла ҫӳллӗ шайри кӗнеке пичетленсе тухасса нихӑҫан та шутламаннине пӗлтерчӗ. Кун пирки эпӗ пачах та шухӑшламанччӗ. Кӗнеке кӑларасси пирки ӑнсӑртран пулса тухнӑ япала ҫеҫ. Нумай-нумай ман патна ҫакӑн пек шӑнкӑравсем пулнӑ хыҫҫӑн ман килӗшмеллех пулчӗ ӗнтӗ. Апла пулсассӑн та эпӗ пачах та кӗтмен ҫакӑн пек тарӑн, илемлӗ, хитре, лайӑх вуланакан кӗнеке пулса тухасса чӑнласах та эпӗ шухӑшламан. Апла пулсассӑн та эпӗ хӑра-хӑрах ҫӗрӗ-ҫӗрӗпеле ҫывӑрмасӑр ҫак кӗнекене кӗтсе пурӑнтӑм. Пӗррехинче кӗнеке тухсассӑн пӗччен питӗрӗнсе лартӑм та пӗр пӗччен вуласа тухрӑм. Мана хама ҫав тери килӗшрӗ. Сцена ӑстисем яланах хисепре. Вӗсем ҫинчен кӗнеке кӑларни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ку енӗпе малашне те ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Бахтияр Велиев. Паян чи пылак уяв – Эскимо кунӗ. Ӑна 97 ҫул каялла Америкӑри пӗр лавкка хуҫи эскимо кӑларма патент илнине халалланӑ. Ача-пӑча та, аслисем те юратаҫҫӗ ку пылак ҫимӗҫе. Вӑл мӗнле ҫуралса сутлӑха ҫитнипе манӑн ӗҫтешсем паллаштараҫҫӗ. Ҫапла пӗрерӗн-пӗрерӗн шӑвакан сӗтел ҫине эскимо выртать. Пӗр сехетре 6000 порци хатӗр те. Ҫак ҫимӗҫ лавккари сентре ҫине ҫиттӗр тесе темиҫе ҫын тимлет. Вӗсенчен нумайӑшӗ ача чухне мороженӑй ҫиме юратнипе ку профессие суйласа илнине палӑртать. Галина Твороговӑна пӗчӗкренех ҫак пылака мӗнле туни канӑҫсӑрлантарнӑ. Ял хуҫалӑхне ҫывӑх ҫын эпӗ. Ҫавӑнпа та шкул вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн ял хуҫалӑх институтне кайнӑ. Шупашкар хулине пурӑнма килнӗсен ман яланах ҫавӑн пек мороженое ҫиес килетчӗ. Мороженое мӗнле тӑвас тесе интерес пурччӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та эп ҫакӑнпа ҫак предприятине килсе пӑхса ӗҫлесе пӑхам-ха тесе шухӑшланӑ. Ну, 20 ҫул каялла пулнӑ вӑл. Халь эпӗ уже хӑнӑхнӑ ку ӗҫе. Мана кунтан ытла лайӑх ӗҫ ҫуккӑ пуль тесе те шутлатӑп. Ҫакӑнта вӑл 20 ҫул ытла ҫул такӑрлатать. Галина Васильевна паян шӑнтнӑ пылак ҫимӗҫ хатӗрлес ӗҫе йӗркелесе пырать. Кашни мороженӑй унтан-кунтан катӑлмасӑр пӗр тикӗссӗн тата пӗр виҫеллӗ пулмалла. Чи пӗлтерӗшли вара – сутлӑха паха ҫимӗҫ ҫеҫ тухмалла. Ӑна хатӗрленӗ ҫӗрте таса тӑмалла, нимӗнле микроб таврашӗ те лекмелле мар. Мороженӑй ача-пӑча апачӗ. Ҫавна май ӑна хатӗрленӗ чухне йӗрки те ҫирӗпрех пулнине палӑртать Галина Творогова. Ку пӗрлешӳре шӑнтса тунӑ пылак ҫимӗҫ тӗсӗсем ҫулсерен йышланса пыраҫҫӗ. Вафлипе хутӑш, тӑварлӑ, улма-ҫырларан туни, тем тӗрли те пур. Анчах та эскимо пӗрех, пӗрремӗш вырӑнта. Ӑна ҫулран-ҫул ытларах та ытларах кӑларса пыраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юлия Важенина, Валерий Резюков. Хӗл кунӗсенче кӑмӑла ҫӗклеме, капӑр ҫи-пуҫа тӗрлӗ эрешпе, хаклӑ йышши чулсемпе илемлетме «Чул юмахӗ» курав пулӑшӗ. Вӑл Шупашкарти ӳнер центрӗнче уҫӑлчӗ. Кун пирки малалла тӗплӗнрех пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Кунта чӑн-чӑн юмах. Илӗртӳллӗ чулсем, малахит, рубин, сапфир, изумруд, ӗнчӗ кашнин кӑмӑлне уҫать. Ҫак мӑй ҫаккисене ӑста маҫтӑрсем алӑ вӗҫҫӗн тунӑ. Янтарьтен ӑсталанӑ япаласем тата мӗнле илемлӗ. Ҫӗрӗсем, алкасем, алӑ сулӑсем, мӑй ҫаккисем. Пӗрре ҫакса пӑхсан ӑна никамӑн та хывас килмест. Куракансене ытларах малахит тата змеевик текен чултан тунӑ япаласем кӑмӑла каяҫҫӗ-мӗн. Малахит тӗрлӗ чир-чӗртен тата усалтан сыхлать теҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӑл ӗмӗтсене пурнӑҫлама пулӑшать-мӗн. Хамӑра валли шӑрҫансем пӑхатпӑр, хӑлха ҫаккисем пӑхрӑмӑр. Ҫӗрӗсем, халь ӗнтӗ хӑлха ҫак килтӗм. Ҫакна халь ӗнтӗ илес тесе пӑхса тӑрӑп. Тумпа, кофтӑпа пӗр пек килтӗр тесе. Эпир ку выставкӑна кашни ҫул килетпӗр. Пире кунта питӗ килӗшет. Кунта чулсенчен тунӑ нумай тӗрлӗ япаласем пур. Кунта хӑвӑрӑн мӑй ҫакки, алка, ҫӗрӗ пахалӑхне те тӗрӗслеме пултаратӑр. Тӳлевсӗрех. Ҫак илемлӗ те пуян курава килекен ҫыннӑн кӑмӑлӗ ҫӗкленетех. Килӗшекен пӗр-пӗр япала кунта кашниех тупать. Чӑнах та, тӗлӗнмелле хитре япаласем. Чул юмахӗ курав кӑрлач уйӑхӗн 27-мӗшӗчченех ӗҫлет. Шупашкарти ӳнер центрӗ пурне те хапӑл туса кӗтет. Вӑл ҫак адреспа вырнаҫнӑ: Президент бульварӗ, 1-мӗш ҫурт, 15-мӗш корпус.